Chünye, Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa khyang müwacho yoba jüba, Abüdongba tsingtsang lanü ihsa changta mütsüede, Tsingrangba yu khüdu ihsa müjangnü khinü, hütsülanü anyichoba khürü linyere. Hütsüeko ihsanü lede khi ko müiliba azengtacho nengsekhi, nengsekhi 23. English nünge ihsa yula nünge khütoinü Bible biro Psalms number 23 khüdubi khangtu sonyere. Psalms number 23, nengsekhi 23, ayong 6 tu lile, arüh khüdulanü 6 tashi tu lile. Psalms number 23, verses 1 to 6. Bible khütoinü biro English Bible nge, mahkhang la Sangtam Bible nge, mahkhang la apa Bible nge. Tu mütsa, nünü Bible khütoinü biro khangthunung ko Bible birüti, Bible birüti, khüdubi khütoinü langbaba lanü bichinü Bible khangthu liro, müjangnü Bible birüti khüdubi yanung. Bible birüti, ihsa müjangnü yanung, Bible birüti. Psalms number 23, khüdulanü 6, ihsa müjangnü khinung. Hi Tsingrangba yu arangcheh, ihsa müsuroh-i lipotinü trah yoba jüchoba Abüdongba yu hilanü, ihsa müjangnü Tsingrangba yu khüdu nyichoko, Abüdongba rü tsingtsang, Lord's Table lanü, ihsanü anyichoba khürü kyonü chünye, Abüdongba nengla nohlüm mütsa khenyere, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü achomang, nü yanglilümnü, hiba bekhyah arangcheh nünü müwajüko nü nengsere. Adedinü dikeh, nü yu arangcheh rangliba, nyichonung mükapde, along müzi ayati apüm khyamüi bejang. Khrista-nü mütozah ihrü nyüba müipi khothing. Nü chahnü amüwanung amüla ngunung, tongkhu lümlong changbejang. Amünü amüsa lümchola, ihrünü hiba amübü la, nü yu khüdu nyichonung, ihrü lasih king lümlong khangdu jangba süreching dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsanü Bible khüi khiko hilanü adrong te thsa chünye ihnü hila ade ihsanü khiba lanü arüh münga, arüh münga tsü hita throcheh lile. Nünü irorü bete tsingtsang la I khyang tsuyongnung rungnüm jüre, I shing jingmülüm li jüre. I shing mülümtho li jüre. Tsingrangba yu apüm sako tange hiba yu hi arangcheh nünü irorü bete tsingtsang la Lord's Table, Abüdongba tsingtsang la tase. The power of the Lord's table. Hiba tsingtsang hi kangla ihsa lithro la anyüpi ihsanü hila müdongbo ngunung. Ako hi lede nguba tek singnü külüpchoba table tsingtsang khüdu due. Ako hilanü ihsa lede changta tsure. Ihsanü lede nünü thsacho kyo ta chünye Abüdongba rü tsingtsang khüi ihsa khyang müwacho liro ahi shanglanü Abüdongba Tsingrangba nü asi shangla Khrista roba hi nguchi fulfill ajing kangsohnung epü nengsekhi 23 arüh 5 la nünü irorü bete tsingtsang la ako yo lile. Anyüula I shing mülümtho li jüre ako yonü lile. Hütsüeko hiba Abüdongba rü tsingtsang la Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang athridenü müwacho liba Abüdongba rü Lord's Table la Abüdongba-nü tsuba yongba ajing ihsa khyang müwacho lile. I shing mülümtho li jüre khodesü hiba shing ating müyoba jüba shing lede mülümthonü tsuba yongba thangchinü yoba jüba tsingtsang. Hiba Abüdongba rü tsingtsang hi ihsanü lede shirürü roh-i, lede ngurü roh-i, yingya khüdi du lümre ta hi müling khakha, jingringke, müsache, Abüdongba-nü ihrü khyang müwajüba tsingtsang, nyitsarünü külüpchehcho, tange hi khode, amübükuh yang hiroko müsachehro, bebürütinü müsacheh yobaba, tsuba yongba, ako adrongde tsingtsang khüdu. Hütsünü, nengsekhi mükyüba asang la, thra liba tsü, Abüdongba rü tsingtsang nengdang, Lord's table nengdang, khütang tsitsa yo lile. Ihsanü lede yuchirocho kyonü bekhyah khüdula Israelrüti, Jihudarüti, Ijip limih lanü nücheh tsinung khyanglang nguchi arangcheh khüdu Pharaoh yangthsabanü yodu yo münyi ta achangka romang. Khüta khüta nge shomülang hi achangka romang e hütsüeko nührünü phongkhu thsadi tsung ako phongkhu thsadi Abüdongba Tsingrangba-nü mülajüba arüh tsu dikehchoba ihsanü müdhe lile. Hiba phongkhu thsadi tsuba atüzü Israelrüti Ijip limih la arüba suro la alongdi müli parü yurü amünyi yurü tayüp hapta ayong, nyükhi ayong, chonu ayong, müyüpü, cheba, chechaba, nguchiti, müküpnü nguchinungbai. Nguchi tu jo liro, müküpnü nguchinungbai ko yoba, nguchinung yuzeng tunü. Kya khe palüm changnange, Ijiprünü tu yoro, hütsübo ki nyinü nguchinungba. Ayurü suro la kang hitoi liba tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü müko thingchonü. Inyitsarü hita mülisohnung e, hütsüeko ihnü arüh khyang külüpcho liba, müwacho liba, Kanan lilang nücheh tsinung e. Hütsüeko yangthsabanü yocho münyi, abinü yocho münyicho kyo arüh limih la asüba tsarü phamüling amüla müthehchako ko shomülang hi achangkauba romang e. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü hütsüde Lord's Supper ako mütsijü ta phongkhu thsadi khüdu nührünü tsung. Hiba phongkhu thsadi la tsunungba tsü sanza lapha müke arüh müke khüdu khyang kukhi müipinü. Ako hütsü müpsehpü hütsülanü ako ashü khechehpü nührü tati amunglang, tsalang ting, falilang ting. Sanza arüh müke, lapha müke, ashü tsü nührünü müyo yobang. Müyekehjang. Hütsüpü khanglang, shutsü, sanza shutsü, chong, ako nührünü shomülangnü tsukhang, tunüo atunyang nührü müto shitselang shemüsunungbai, ako Israelrüti te yocho, ako hütsüta nguchicho. Hütsüeko Abüdongba-nü phongkhu thsadi tsunung yoba la, bichinung yoba, sanza, ko khode yoro, lapha müke sanza, arüh müke sanza, hiba sanza tsü Jisu Khrista. Hiba sanza lanü khechehba ashü, tati, amilang, tsalang, falilang, müyo yobang, Khrista rü ashü. Khunü, nü lichehnung ko, sürü kukhi la, sanza shü müyo kehrünang, tati la, müyo kehrünang, arüh kula asüba mülinung. Ihnü achangsohrü achangba, riwürü müthehchanung, ako, sürü kukhi la, sürü tati la, hiba sanza shü mükehro arüh kula, zütunung, ako ihnü kyasehnung. Ako mütücho kanglungrü apüm süsohnung, sanza shü müyangnü, ako yocho, Jisu Khrista sanza shünü lichehrüti. Abüdongba Tsingrangba-nü müwacho liba, Abüdongba rü table, tsingtsang lanü tsunungrüti, khütoi liro, ihsa akang, müsache, Abüdongba jingte ako ngu, nohlüm atsa khyanung, Tsingrangba yu tsünü, tsitsa yo lile. Khode, hi azengtacho lanü nünü thsarochoba, arüh kang müto hiba, phongkhu thsadi Passover feast, hi arühnü kang müto thsadi yola, adiuba mongcho, hütsüba Passover, phongkhu thsadi mongnung shulüm, Jisu Khrista sü abi nguchiti apüm thümpü Jerusalem lang. Israelrüti Jihudarüti apüm shibülung le phongkhu thsadi mongnung ako yochonü Jisu tsü hütsüla zehnung shulüm monotinü konü züducho. Phongkhu thsadi mongnü khode abi Kihyochaba romang chirocho hütsütade amichahba chongsa khüdula Jisu Khrista-nü tsingtsang atsanü rungnümsohcho hütsüla hümdhse ko siki rungnümba. Abüdongba Jisu Khrista apunü khütang tsitsa hiba hümdhse hi ih khingchi süchoba amüdhethsa nührünü bekhyah bekhyah la tsungnü. Hiba siki hi ih nührü nengdang ashüh khütocho lümchehnü bekhyah bekhyah la yongnü. Ako monoti te yonü arühnü hiri hümdhse ko siki tsü tsucho. Chünye tashi Israelrütinü phongkhu thsadi kangla khüdubi arühnü mong rore. Chünye tashi yudsirütinü kangla anyübi mahkhang asangbi Abüdongba thsadi tsunü rore. Ako hütsü yudsirüti anguchinung. Jisu Khrista-nü yoba tsü hiri hümdhse ko siki yongba tsü hi amünyilang mahkhang tanyime tange Jisu Khrista apunü, "Do this in remembrance of me." Ih lümchehnung tsü hiri hümdhse tsung, ako ih lümchehnung tsü siki yong, ako yonü lile. Hütsüeko, ahi azengtachola phongkhu thsadi Israelrütinü tsuba yongba tsü chünye nü nengdang Abüdongba thsadi amüsa thsadi la nü nohlüm khyünung hila Tsingrangbarü tsingtsang ihsa bete yobole. Hiba tsingtsang hila tase amüla lile. Hiba tsingtsang hila kutsüp lile amüwanung. Akyangba lile hiba tsingtsang hila. Abüdongba Tsingrangba-nü ahi azengtachola tikehcho, asi azengtachola Abüdongba Jisu Khrista-nü hiri apüm fulfill tikehjücho ihsanü müdhere. Adrongnü ihnü Bible study kunuti khyang baptinung nengdang tsingyuwade, ashibülung kula, amübü kula, hümdhse tsuba, ako siki yongba hi, tu nengdang tsuro ko yongro ko ihnü kang müto azarüti te tsingdhingre. Azarütinü ite yoba tsü, hümdhse tsü Jisu Khrista shu, ako siki tsü Jisu Khrista shü, tsure yongre, ako ite laling lile. Hütsü münyicheh bekhyah yuje du ko adrongnü hütsüta lümre. Ko, yudsi khürünü, khode, arüh langnürünü, hümdhse ko siki tsü dedicate thsa, sanctified thsa, müsachehnungnang, yujeba, real blood of Jesus Christ and real flesh of Jesus Christ. Turn thsa adela Jisu shu kangbeko, Jisu shü kangbeko ko yudsi khürünü la yudsinü arüh doctrine hütsüla li ihrü Jisu shu tsure, ihrü Jisu shü yongre. Ako yudsi khürü lile. Ta ihsa Baptist yudsi. Ako Abüdongba Tsingrangba yunü yoba tsü, "Do this in remembrance of me." First Corinthians chapter 11, verses 23. 23 lanü khichoba khangla, khütang tsitsa hütsüla, khode terü nührünü hiri hümdhse ko siki yongnang, ih lümchehnung tsü yong ko tsung. Ih lümchehnung tsü biching, ih lümchehnung tsü tsung yong. Hütsüeko ih lümchehnung tsü adüzü tuo, Abüdongba Jisu Khrista Calvary khalacha khüdunung bekhyah, Roman sipahitinü, nü münyi ko ih münyi nengdang, apu akang khüpnü lachoba, müjü müchokehjüchoba, shutsa la khingchichoba, hütsü lümchehnü, ihsanü yujeba, Khrista fü, adi ihsa yola mühle, mahkhang tunang shu khüdu renü tsunungba mah, tange in remembrance of me, hümdhse hiroko Jisu Khrista apunü, ih lümchehnung tsü, ishü ako ishu khingchicho, ishu khingchicho, hi lümchehnung tsü nührünü tsungnü. Ako Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Amüi ihsanü tsüdi. Khode ihsanü, Abüdongba tsingtsang table lanü, hiri hümdhse ko siki changta yongrünang. Lord's table hilanü, ihsa yudsi la, ihsa nguchi nguyang la, ihsa lili ya la, thali asi kang lire. Hümdhse tsuchonü, siki yongchonü, asi kanglirüba mah, tange nünü hütsü tsude ko yongde, Khrista ih nengdang sücho, ih nengdang abi afü khingchi sücho, abi ih nengdang ashirthecho eba hütsü lümcheh ronü, alaa khakhujecho Abüdongba khyang anengse jüde, hi khunü nü akang la ahiba akang sü, changka pesohba khanglang akang asi kangre, hi khunü nü amnü jingdang la tu münguchiba nü ying khüdi mobile sobeko. Ako nü la nü ying khüdi münguchibeko. Thali activate thsa, top up yocho kyonü. Mahkhanglang lango bank passbook, hütsü sobeko, renew müthsa yoba choba. Nünü thali wü, anguchire te yoko activate, akhanglang English yula, nünü khütang tsitsa müdhele. Activate thsalire, hiba Lord's table, Abüdongbarü Tsingrangbarü. Tsingtsang hi khunü, nü akang la, yudsi jingdang la, nguchi nguyang lüpcho la, thali activate thsasohre. Asi kanglisohre, renew thsasohre, revive thsasohre, khode Israelrütinü. Hiba phongkhu thsadi tsü tsucho, hütsütade, Abüdongba Tsingrangbanü, arüh khyang, amüwanung thanye, ihnü, Abüdongba. Phongkhu thsadi tsucho ninglanü, ihnü amüwanung thanye nührü khyang jüre ako Bible la yonü lile. Hiri amüwanung, phongkhu thsadi tsurüti apüm khyang ihnü akang kutsüp, anyüli kutsüp lisohnung, ihnü nührü nyanung shulüm ninglang riwürü müthehchanung, anyüla, nührü kyangjünung, rangmü mürung la rachide, kih nyübong amütsa papa papa fakenung ta ihnü nührü kyangjünung. Ihnü nührü pungro hiro lisohnung. Ihnü nührü zezangnü lisohnung. Nührü arorüh khehlanü khümcho yoba jünung. Athanyeu la ihnü nührü khümki khümcho yoba jünung. Phongkhu thsadi tsurüti hiba amüwanung thanye chokehjüba arüh shemüsu wücho ako arüh akang ayung künyangnü tsehcho. Hiba Abüdongbarü tsingtsang la, khüi amüwanung changda tsuro, nünü Khrista sücho lümchehcho khyanglangnü. Nünü hiri amüwanung tsü thali renew thsare, ako hütsüla künyang longphinü. Abüdongbanü hiri amüwanung thali activate thsajüro. Changkaba lichoba, süba lichoba, khanglang sheliba lichoba, thali asi kangchijüre, hiba Abüdongba thsadi khunü. Hütsüeko, lede tsurü tsü turü, ihnü lede tsurü hiba hümdhse, siki hi lede yongre ko yongba hütsü mah ko. Khüi nyümong ko khüiba bekhyah la, nünü hiba hümdhse ko siki tsuro, siki yongro, Abüdongba Jisu Khrista jingte, hiba siki ako hümdhse tsuba ko yongba bekhyah la, hinü ih akang la, ihnü Abüdongba lümchehcho khyanglangnü, ih akang la thali renew thsajüre. Münyi menung, hiba hümdhse ko sikinü nü müsachehjüreba yorüba mah ko. Tange, Abüdongba Jisu Khrista süba lümchehcho khunü, abi roh-i azikyah kangnü, abi roh-i longlüm kangnü, akang la rase, Abüdongba yang mütozah amünyi wüba khunü, nü akang la thali asi kangre ko, Abüdongba Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa yore. Khrista sücho lümchehrü yudsirüti, akang la ko kukhi la amüwanung. Parü yula khode, in remembrance of me, remember, remember, ako yorünang, remember, ako yonung kohle, remember, remember, ih lümchehnung tsü, ako lile, ta parü yula, remember, member, khiyo mütsaba, sheli tsiba, lithro lanü sheli lichoba, mübapteba, Abüdongba tsatsa müyangchichehba, Abüdongbarü lithro la khiyo mütsaba, lichoba, remember, nührü thalinü member kangbeko, lithro la, nührü thare, khiyo kangbeko, nührü tharo, Abüdongbarü lithro la, member, khiyo mütsaba, sheli lichoba, shomangtinü dikeh, remember, kangbeko, parü yula yoe khangla. Hütsüeko Abüdongbanü ih lümchehnung tsü, hiri hümdhse ko siki yong, sürünü ih lümchehro. Sürünü ih sücho, shüthehcho, shutsa la khingchicho lümchehro, arüh nengdang amüwanung. Ako Tsingrangba yunü, khütang tsitsa, nücho beba lichoba, thali lümcheh lirü tsüdo. Amüwanung tsü nührü khehla zehle, akang asi amna sila künyang longphi ako ngu würe. Hiri siki ko hümdhse. Nünü tsude lümchehrü tsü nü akang la Abüdongba Jisu Khrista nü alaa yangthsathsa lang nüre. Ako kümütio khürülang ihsa lithro la chakangkang adikehlang. Abüdongba tsüdi kyo thamba khanglang shiso tside kukhi asang müyanü roba atsinguba uwa tsangnang lile, hütsüeko hiba siki ko hümdhse hiwü abi khyang sü tapnung müko. Ihrü tsurü tsangnang lile hiwü tapnung müko. Yudsi dangkhidangnangnü, kümütio hümdhse dangkhidangnang ko tsurü tsü, siki tsü dangkhidangnang ko yongrü tsü, yudsi dangkhidangnangnü, kyangnung süsünü yonung kocho, yudsi, tunüo hiba, atüzü hi ihnü, ade lümthing müde, ih Jerusalem lang, Holy Land lang wüko ih longde, ihnü Jerusalem lanü mithai packet anyüh asang lilongcho, hütsüla külüpchoba. Akola Budhbar Wednesday romang khüdu ihnü arorüti khyang mithai tsü adrong mah arüh thsachonü langshu laiko changda khangjüba arorüh apüm khyang mithai Jerusalem lanü hilongba mithai khüdu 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 ihnü changjücho. Ako kukhi khüdunü wüku, ako arüh kula arüh nyü münga thüro liko, hütsüla mithai tsü zang zang arühnü khanüba hi Jerusalem lanü hirochoba mithai ye, hütsüeko tsuthingnungba arüh apüm amüwanung ching dangkhidangnang ko arüh changda tsuko. Hütsü romang changda tsuba adela arüh tsü yüpko. Arüh yüpba khanglang yarüp talong la. Lango khüdu müharü roh-i thsacho tsü tuo. Akonü au tsü suroba torchlight biba vimükangrü, tu müngurü, ai sümüle norü. Tadi khangdi barüba ai sümüle, yüprüba. Tange lango müharü roh-i thsarü, adesü thali suroba, torchlight biba, chongnung pohki, viyo chakhanglang, afürü khüdu, arüh ku pohki, chongnung pohki zaro, pümyako. Nücheko. Müpsehng-e aling-e re, müpsehng-e aling. Tsuzarünü yoko uwa. Khode ro pümcho hiba afürü, kümütio ihsa apüm müpsehnung sü aling thsako, hütsüeko lango la nguchinung, aunü yoko to. Ihsa, shomang tu, dangkhidangnang, Jerusalem lanü hiroba mithai tsucho khunü, ihsa kula, nü fo tsinung lichoba, mahkhang ihsa khürü chah thakehjünung lichoba, khümchochoba nünung, tatu to, mülang pehjangba, ade hiko la hita dasanü, aba yoba, afübong tsü, arüh kulanü, tsisohcho, ako arüh dangkhidangnangba yüpchoba. Nyangnyü khau ronü, apunü yuzi thsachoba, ihnü ade mii lümkehre. Nünü yudsirünü, Jerusalem lanü hilongba, mithai khüdu hütsü yudsirü tsuchonü, hütsü romang arüh kukhi la tu tikehnung licho, hütsünü khümchocho sü ayonung müko, hütsüeko. Ihnü yoba, hümdhsenü nü kyangjünung, sikinü nü kyangjünung ko, yorüba mah ta khürü nengdang la, yudsi alongdi lanü tsukhang yongkhang Abüdongba thsayahiya nguchinung tsü tu atsa mühle. Ako yongyarübai. Hütsüeko amüi jünirüti, chünye tashi Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsanü, hiba amüsa tsingtsang lanü, changda tsu, chongcha phamüling apüm lanü, ihsa khümcho müwacho langnü role. Abüdongba-nü chikhile, Abüdongba-nü langnüre. Hütsüeko, Tsingrangba yula, ihsa apümnü khüi khiko, nengsekhi mükyüba asang la. Nengsekhi mükyüba asang hi Abüdongba rü tsingtsang nengdang ajing yo lile, yangthsaba David-nü. Ihnü tu mütanung. Ihnü tu mütanung. Abüdongba lirü tsü tu tanung. Abüdongba rü tsingtsang lanü tu yongba rü chirü tsü atanung aringnung tu sümühle. Adesü yangthsaba apunü yo lile, ih tunü mümütsinung. Tunüo ihnü Abüdongba rü tsingtsang lanü, ihnü tsuko, ihnü yongko, Abüdongba-nü ih tronung, abinü chikhinung, abinü langnünung, arüh anyüla, khiting khangla, abinü ih rangnu yola kyashang sohre, Khrista rü tsingtsang lanü tsu yongba, Abüdongba rü zanu michah akyashang la ihnü reko. Abüdongba Jisu Khrista-nü ko kihding amütsing yang ihnü re. Kihding amütsing yang, yangte, hote, kih asi, amütsing yongsohnung shulüm, nü kihding amütsing yang, Abüdongba-nü langnürü, Abüdongba-nü trorü, ako hütsüla künyang longphinü, Abüdongba-nü nü chikhire. Arüh asang tsü khiting khanglang, abinü ih khyang susi jüre. Hiba tsingtsang lanü, nünü nohlüm khyüchoko, nü akang la, shutsa akang la, amnü akang la, susi, abinü thalinü, Khrista sücho ihnü lümchehko, Abüdongba ih nengdang süchoe, hütsüeko Abüdongba ihnü nengdang akang linunge, anyingchoba atsa khyüko nünü tsürü tsü, atranung aringnung mühle, amünyi mütsingde chitanung khatanungba abinü nü khyang susi jüre. Akyangba jüre abinü nü tore, ako hila, abinü yuje langla ih nüre. Abinü yuje langla ih nüreko, Israelrüti kang yare dashi yujeba langla nowü, Kanan limih chisohcho kyo, hiba tsingtsang lanü, hiba phongkhu tsadi la zerüti, Abüdongba langnüba pohki, nü künyang longpinü, sekang 2024 lanü müta yonung eko. Abüdongba rü tsingtsang table lanü, chakangkang nengdang achangka nü bekhyah khikya liba tsununge, ta nünü hila tsucho khunü, nü akang asila, sekang müta yo züdunung, abinü nyingchocho kyo. Abinü nguchi atsa, müwajünung nyingchoba, apüm nührü kukhi, nü akang nü hiri amüwanung tsü khyanunge, Abüdongba rü amüwanung tsü hütsüta lile. Arüh müyala, hita yo lile. Ih asü amürarü khu tsinge, ih tu mütanung. Asü amürarü tsürü phamülingnü, nü mükang tinge, Abüdongba rü tsingtsang lanü, nohlüm khyürüti, atranung aringnung mühle, Abüdongba-nü nü khakümnung, nü rorü. Adrongnü nü mükang tinge, hütsüri lanü khümchonung eko Israelrüti, ihnü nü khakümnung eba yo lile, hütsüeko Abüdongba Tsingrangba jingte, nü akang yudsi, Abüdongba Jisu Khrista khyang khakujü jüba, ih tu mütanung Abüdongba, nü iyo la lile, nü tu tsü ihsa nyarü atsaiba, nünü tsü khanglang atranung aringnung tusü mühle, tunüo nü ite lile. Abüdongba nü te li dashi, Abüdongba ite li dashi atranung aringnung tusü mühle, nü tsi ko janü ih tachi jüre, hiba tsi, hiba ja, nü nengdang yocho münyide, ko li noro jünungba. Ako nü nengdang atsalang lang hütsülang wang he ko thongunungba. Hiba tsi, ako hiba ja tsü nü nengdang khütupinü adrongde, Mosa ja, Aron ja kyo. Hiba tsi ko janü, nü akang la, nührü kukhi lanü lang nünung. Tunüo, nünü Abüdongba rü tsingtsang lanü, nohlüm kyo tsu yongnunge. Amüwanung tsü hütsü Abüdongba-nü nü müwajünung, ako arüh mangala adikehlang yochoroh-i. Nünü irorü bete tsingtsang la ih khyang tsuyongnung rungnüm jüre. Nü mükhi müngurü, ako nü nyümrü, nü nengdang chocho choke jürü adrong linge. Hütsüri apüm lanü khümchoba, amünyi mütsingkhe lanü khümchoba, atsazadi lanü khümchoba, nü khyang hila müsho yoba jüba, tsingtsang hilanü, nü tsurü tsü atranung aringnung tusü mühle. Abüdongba Jisu Khrista-nü alongdi arangcheh nü khyang yoba jüba, hiba tsingtsang nü khyang rungnüm yoba jüle. Nünü ita chah tuji müyajüre. Hiba tuji, Abüdongba rü tuji, amnü amüsanü, nü müsacheh jüba, akang ayung künyang longpinü. Abüdongba rü tase la nü tsehnung, müsacheh jüba tsehnung khüta atsa ko khüta akünyangnung, ako hila. Ishing mülümtho lijüre. Ishing mülümtho lijüre, khakese, achongnü la, azikyah du yojüba hütsü mah, ta thangchinü, mülümthonü lijüre, hiba shing, mülümthonü lijüba, Abüdongba rü Khrista shanü, nü akang nührü kukhi, langnünung khüta akünyangnung, ishing, mülümtho lijüre. Abüdongba Tsingrangba yunü achangka tsü hita yo lile. Yuje atsa ko yanglilüm akang ayung ite linung. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Here the Bible says, not only one day, not only one week, not only one month, not only one year, but all the days of my life. Akang ayung, Abüdongba rü amüwanung nü nünung ere. Abüdongba rü amüwanung nü ichinung ere. Hütsütade aparünü yonung aya. Arühnü amüwanung müyangchiba, khütaba amüwanung nü arüh kukhi ta ihrünü ang, khütaba arüh kukhi ta tikehjürünü ang. Tunüo nünü Abüdongba Jisu Khrista tsü ihsa nyarü. Ako ih nü tsingtsang lanü changta tsurü, yutirü akang khüdu, khiyo atsa khüdu khüdu eba, nünü khichinü, jingring chonü, Abüdongba lümchehnü tsunung tsü, hütsünü, hiba amüwanung nü tronung, nü langnünung. Amüi jünirüti, Abüdongba Jisu Khrista kula achangka mülipü linung ninglang yanglih chibaba ninglangrü Abüdongba tsüdila zinung tsü ihsa apümnü dangkhidangnang Abüdongbarü Jisu Khrista anyüpiu müro tashi hiba Abüdongbarü tsingtsang hila tase kehle Abüdongbarü tsingtsang hila tase lile. Hi khunü yudsirüti adrong amüwa ngu khümchoko arüh tsiko. Chünye ihsa bekhyah la, chünye ihsanü hiba tsingtsang lanü ade changda tsununge hi hita durü mah hütsüeko hila. Hiba Lord's table is powerful. Abüdongbarü tsingtsang hi tsü tase amüla hütsüeko rong amüi jünirüti. Ihsa apümnü hiba tsingtsang lanü künyangnü ihsanü changda tsunung, changda yongnung, ako Abüdongbarü amüwanung, Abüdongbarü kutsap ihsa akang ayung li Abüdongba jingte ako nguwünung mükapnung ko hiba Tsingrangba yu khüdunü ihsa te chechore. Khütoinü yuchiko ayuchirüti apüm Tsingrangbanü alaa müwajüng dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümje jübong akohrü akang Tsingrang. Nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Ade ihrünü hiba bekhyah nü amüsa tsingtsang lanü ihrünü changda tsunung mükapde. O amüiba uwa. Ayati along müzi tusü müliba nü nenglanü nohlüm mütsa kyo nohlüm kherü apüm nünü müwajüng trong rükungba nü khehla piyocho sure tase langnüba chingcho ihrü akangti müsache nünü hiba yu arangcheh nyichonung tsü ihrü khyang lang khangdu jücho anengsecho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsa mülungnü khi khüdu thsayanung khi shikhi tsianyü thanyangba münga. Shikhi tsianyü thanyangba münga. Hymn number 255, 255, ihsa music director nü, nü konü, hiba khi hi thsayanung. Tsingrangba yu khüdu hita kilo. Tunüo, nührünü khütomi hiba hangse tunang ko shiki yonang, Abüdongba sücho abi müro yingcheh seyo jüre. Hütsüeko sünü Abüdongba mühechisonü hangse tunang ko abi shing yonang, Abüdongba fü ko shunyam amülanglang linung. Hütsüeko nyitsarü müipinü ako aparü tazoti hütsüba du hangse tsü tung ko shing tsü yong. Tunüo nührü te tu zocho hütsü ihnü Abüdongba chahnü khyüchocho. Abüdongba Jisu-nü apu tiyo chaba romang hangse khüdu khyücho, Tsingrangba khyang anengse jücho ko hütsü chenaba yocho, hiba hi nührü shulüm ipa lile, ih lümchehnung tsü hi ichi. Ih lümchehnung tsü hi ichi. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi tiyo chaba romang hangse khüdu khyücho, mono dikhyang chenanü jücho, hiri hangse khode dirü nührünü tsunang, ih Kalvari khalacha khüdunung shutsa khingchicho lümchehnung tsü hiri hangse hi tsu. Dangkhidangnangre. Hiba hangse nührü yang changta rode, hütsü khainü nühnü throcheh ako biyanung. Ihsa müchangnü tsunung khyanglang hiba hangse hi tsatsanü mah tange khainü nühnü dikehrü khehlanü khyücho biba ihsa müchangnü hiba hangse hi changta tsununge Abüdongba Jisu Khrista abi Kalvari khalacha khüdunung shutsa khingchi süchoba. Hallelujah, hiba hangtse diba ronung e, nünü müngucho, hangtse cho khyang, ako ihsa müjangnü, hiba hangtse tsü tunung thachonü, dangkhidangnangnü, hi no thsade, dikehrü tinü, nührü yang hiba hangtse changdanü, ronung mülare. Khürü amüjerü likhangla hangtse kakyo lile, dikehrüti ronung rungnüm lile, khürü amüjerü likhang ke imüsunung bao. Abüdongba Jisu Khrista, ihsa nengdang kihchi sücho lümchehnü, dangkhidangnangnü ihsa müjang liba hangtse hi tsure. Arühnü hangtse kyo, hütsü thsadi tsuba khangla, adesü, shing khüdu khyücho, ako Abüdongba Jisu Khrista-nü yocho, hiba city hi, khode terü, nührü yola changta yongro. Ifalanü nührü nengdang ashüthehchehchoba, ashüthehcho lümchehnü hiba city hi yong dangkhidangnangre. Hiba city hila changta rode, aparü khyang nünü müchehnung tange nüpu nü müyedunü throchehnü ako yongnung hütsüba yojüba khanglang du, trela yojüba khanglang du, nü anengse cho dangkhidangnangnung kohle. Tseko yaba müi chinü, dikehrütinü changta rode, dangkhidangnangnü hiba city, Abüdongba Jisu Khrista, ih nengdang Kalvari khalacha, kihchi so ashüthehchoba lümchehnü, nünü kyonü, Abüdongba khyang anengse chonü, tolüm tharo. Nührü apüm te kihchi ire, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa apüm, abi anyüh yumüro tashi, hiba nguchi hi nguchinung, yangke yumüro tachonü, ade, hita yade, dikehrütinü, hiba city hi, changtanü ronung, nührü palu mürucho, onü yongnung mülajüre. Kihshiki tsiba khüdu, hymn number 101. Khürü müyongrü mülio, kakyonü lile, dikehrüti ronung rungnüm lile, hütsüko amüyongrü khürü likhangla, ke imüsunung kihchire. Ihsa müjangnü dangkhidangnang yore. Arühnü, hütsüba thsadi kyo tsuba, khi khüdu thsanü Olive zonglang khüducho, khi shiki, kureba tapu tsü kangkunü thsanü, 99, hymn number 99.